Һаумыһығыҙ, хөрмәтле милләттәштәр! Мин үҙемә астым тағы ла бер башҡорт рок-группаһын, һәм уның исеме «Ҡара таш». Һәм репертуарында миңә ошондай йырҙар оҡшаны. «Ҡурайсы», Ҡурайсы һыҙғыр әле башҡорт халыҡ көйҙәрен, халҡым күңелендә ҡалһын ҡурайымдың моңдары. «Юлдар», Юлдар ғүмер уҫағы, тик шулай ҡалһын. «Мөхәббәт илендә», Мөхәббәт илендә ҡоштар һайрай йылының һәр миҙгелендә. «Мин һине табырмын», Әллә һин алыҫта, әллә һин яҡында, мин һине эҙләйем, ҡайҙа һине белмәйем. Һәм иң яратҡан йырҙарҙың береһе ул «Уралыбыҙ». Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Эй, Уралыбыҙ, онотма ҡурай моңон. Бар платформаларҙа уларҙың йырҙары бар, һәм әйҙәгеҙ бергәләп шул йырҙарҙы тыңлайыҡ. Башҡорт рокы йәшәргә тейеш. Башҡорт рокы йәшәһен!